Waerea, waerea, waerea i Ranginui e tū iho nei, waerea i a Papatūānuku e takoto ake nei, waerea i runga, waerea i raro, waerea atu ona tārekoreko ana, waerea kia wawae ake te ara e puta ai te mauri ora. Tēnei te mauri ora ka whakapiki, tēnei te mauri ora ka whakakake, tēnei te mauri ora o tēnei punua pāho, ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. E ngā mātāwaka, e ngā mātāruru. E ngā mātā taketake, e ngā mātā tuhi, e ngā matakite, e te huinga o te matatini, e te huinga o te mātātahi, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Tēnā koe. Kia ora. Kia whakaeke ngātahi ai tātou e te iwi, ki te marae o tēnei punua pāho o Up To, te whakapāho atu nei i te takuahi o Whakaata Māori e ngiha nei, e whitawhita nei. Ko wai tēnei, te pahupahu ake nei? Ko Tauawhini Ponia tōku ingoa, he uri nō Ngāpuhi, nō Ngāti Porou, ā, he raukura nō Te Aho Matua, nō Te Kura Tūtahi, kei te Wānanga o Waipapa Taumata Rau e ako ana i tēnei wā, engari kei Waikato e noho ana. Tēnei au, ā, me taku iti e te iwi. Tēnā koutou ka whiua atu te rākau. Ki taku Tēnā koutou katoa, ko Hinewai Anaherala Noyce Netana Williams taku ingoa. He Ngāpuhi, he Ngāti Porou, he Ngāti Awa, he Taranaki, he Wheke. Heoi anō, hei wāhi wherawhera tēnei i ngā huhua kaupapa ki tā te tirohanga rangatahi. Anei! Ko te hunga mātātahi! Kei taku tuakana, kei taku tungāne, tēnā kōrua. Tēnā kōrua. E pēhea ana? Pai! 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 I tēnei wā, e, massive to Amy. Pai! Rawe! Nā, taku pātai, kōrua e tangata hirahira. Hira, hira. Te pihitanga mai o kōrua i roto i tēnei ao, tēnā whakamōhio mai ko wai a Hira? Tēnā koe, sister, i taua pātai rā. Ē, e, ko Hira Hona tōku ingoa. He uri tēnei uh, nō Waikato. Tupu ake au i runga i te marae o Tūrangawaewae. Kia ora. Uh, anō hoki uh, i whai wāhi au uh, ki ngā kaupapa Māori, pēnei i te kura kaupapa Māori, kōhanga reo, kura kaupapa Māori, uh, me te wharekura, uh, ka mutu uh, aua kaupapa Māori rā i noho uh, hoki i raro i ngā mātāpono o te Kīngitanga. Mm. Rere mihi ana. A koe sis, ko wai koe? Ae, ae, tuatahi ake tēnā kōrua, ā, kua whakaae mai kia haere mai māua ko Hira i raro i tēnei, ā, marae, tēnei wānanga, ā, i tēnei ahiahi. Ā, tēnā hoki koutou e mātakitaki ana i tēnei wā nei. Ā, ko Atawhai Hunapo tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Koroki Kahukura, nō Ngāti Hikairo i te taha o tōku pāpā, i te taha o tōku māmā, ā, nō ngā moutere o te Kuki Airini. Nā reira, kia ora nā tātou katoa, koa. Tuatahi ake hoki, ā, he māmā ahau. He māmā ahau ki aku tama, 12 a Ihaia, ā, rua taku tama, taku pōtiki, ā, Te Ao. Nā reira, āe, he māmā tuatahi ngā wā katoa, ā, kua mārena hoki au ki taku hoa rangatira pūrotu rawa atu, Jason Hunapo. Aroha nui ki a koe, baby! Aroha nui ki aku babies katoa! Tēnā koe, tēnā kōrua. E awe ra, pera hoki au, a, pera hoki ki a Hira, i tupu ake au i raro i te maru o tōku marae, o Pōhara Marae, ā, i raro i ngā mātāpono hoki o te Kīngitanga, ā, āe, ka, āe, ko au tērā, ko, ko tāua tērā, ko tātou tērā. Kia ora, tēnā kōrua. Nā, te āhua nei, ā, kua kōrero mai kōrua, ā, e mārakerake ana te kite, he pono kōrua nō te Kīngitanga. Nā, i roto i ō kupu, Hira, he aha rā tēnei mea te Kīngitanga ki a koe? Pātai pai tērā. E me pono aku kōrero e Kazi. Tipu ake mātou i roto i te Kīngitanga, he haere te mea i mōhio ki te kaupapa me tōna hōhonutanga. Ko mātou tērā, Ngā ringa raupa, ngā ringa o muri, e mahi ana te mahi mō te iwi. Ka tau mai te marea ki tō tātou marae, anō nei he, he hui anō. Uh, nō reira, kāre i tino mārama he aha tēnei me te Kīngitanga, tae atu ki te wā i tipu ake mātou, ā, tipu ake au hei pakeke. Mm. Uh, i konā, ka rongo, oh, anei kē te, te kaupapa o te Kīngitanga, he mea whakakotahi i te iwi Māori. E, nō reira, e, pretty buzzy, eh? Ahakoa taku tupu i roto i te Kīngitanga, kāre mātou i... I ata wānanga. I ata wānanga, i kite rānei i te hōhonutanga o taua kaupapa rā. Āe, pēhea ki a koe, Atawhai? Āe, pērā hoki ki a Hera, me pēnei te kōrero, it's all we've ever known. You know, it's who we are. Ngērā momo kōrero katoa i tipu ake māua i te mātakitaki i ngō tāua ruruhi koroheke e mahi nei ngā mahi, ngā aunty me ngā uncle ki muri e mahi ngā mahi, ā, you know, te haere ki ngā tini kaupapa. Koira tā māua mahi i a māua e tipu ake ana. Koira ngā mahi. Me mahia te mahi, koe, ka tākina ake rā ngā kupu a, a Te Puia Hērangi, Mahia te mahi hei pānga mō te iwi. Koia. Kia ora. Nō reira, he mea i tupu Māori noa mai i a koutou. Koia. Keke mai ana, i te mea i āta wānanga. Anei te Kīngitanga, i ahu mai tēnei mea i tēnei wā, you know, i aua momo kōrero, he mea ka tupu noa mai. Koia, koia hoki, ka tika hoki. Nō reira, i aha te... Kei te toto tonu, e. Āe, āe, āe. Nō reira, i aha te take o te Kīngitanga? I aha, i aha i hua mai ai te, te kaupapa nei? Ā, he kōrero i puta mai i ngā tau o nehe i te wā i whakaarohia kia tupu ake tēnei, ā, kia hangaia pea te, te Kīngitanga hei aratakina i te iwi Māori. Ana, ko te kōrero e mea ake nei, hei puru i te toto, ā, hei pupuru i te whenua, ā, hei pupuru hoki i te mana Māori motuhake, ā, koia tonu ngā mātāpono, te tūāpapa, o taua kaupapa rā, te Kīngitanga, hei whakakotahi i te iwi Māori i taua wā tonu. Ana, ki au nei, ka whai pānga tonu te Kīngitanga i ēnei rā tonu, me ngā hau whakawhiu o te wā. E ora tonu ana ērā hau whakawhiu o te wā, nē hā? Āe, ka tika, nā reira i tū te Kīngitanga, i hua ake ai te Kīngitanga i te tau 1858. Kia ora. Nō reira, 167 tau ā, te Kīngitanga e ora nei, ā, hei painga mō tātou katoa ināianei. Mai ngā wā o Kīngi Pōtatau, ā, i te tau 1858, hua ake ai ia hei Kīngi i te mea i taua wā tonu, we needed it, we needed someone. Ā, ahakoa, ā, kāre ia i tino whakaae kia tū hei Kīngi, he reluctant Kīngi me kī te kōrero, nē. Ā, I pērā te katoa o ngā kīngi. He reluctant. Āe, me te, me te mōhio ā, o te, te taumaha Koia. ā, o, o tērā kawe, o ngā kawenga ā, me pupuru, ā, me pupurutia, me pupuru, me pupuru rātou. Anyway, um, āe, mai a Kīngi ā, Pōtatau heke whakararo ki a Kīngi Tāwhiao i ngōna wā, ā, me, oh, me, pī, me kī pēnei, nē. Ia te upoko ariki, i whai pānga ki ngā taumahatanga rerekē i ōna ake wā. Koira te take ko Kīngi Pōtatau te kīngi o te tika, i te mea ahakoa kāre ia i pīrangi ki te tū hei kīngi, koira te mea tika mō te iwi Māori i taua wā. Heke whakaroro ki a Kīngi Pōta, ā, ki a Kīngi Tāwhiao, ko ia te kīngi o te maungārongo. I ngōna wā i tau ki runga ki te iwi Māori ngā pakanga nui, i noho pōhara, ngēra momo āhuaranga katoa, koia i hua ake ia hei kīngi o te maungārongo, te kīngi o te, te, te peace. Ā, heke whakararo ki a Kīngi Mahuta. Tahi, rua, toru. Kīngi o te rangimārie. Koia. Whai muri i te pakanga, ka ū mai te rangimārie. I waenganui i ngā iwi e rua, nē, Tika. te iwi Māori, ā, me te iwi Pākehā, nē. Āe, ā, I whai muri. reira, ā, i ngana ki te kimi i te, he aha, te tatau pounamu i waenganui i ngā iwi e rua. Tika. Heke whakararo ki a Kīngi Mahuta, koira te take ka mau ia i te pōtae, i te mea, ā, ko Te rata. ngōna, a, te rata, i te mea ko ngōna kawenga i ngōna wā, i haere ia ki tāwāhi, ki te kōrero, ki te kimi i tērā kotahitanga, ā, whai muri i ngā pakanga, whai muri i te rongomau, whai muri i ngērā momo āhuaranga katoa, koira te take i ū ake ai ko ia te taupoki whakamārie o te tāpenakara o tā te Atua i pai ai. Whai muri. He aha te tikanga o taua kōrero rā? E kōrero ana a Hira. E kōrero ana, e kōrero ana ngērā momo kōrero, he nui, me kī he hōhonu rawa. Engari ka, ka kōrero pēnei au i te mea e kōrero ana mō te kotahitanga o te tangata, ka tika ko te whai tika i ngā, i te Atua, ki tā te Atua i pai ai. Koirā ngā, ki te pērā, ā, you know, he tangata Māori tātou. Yeah, oh, tēnā koe, Kazi. Engari he tino hōhonu, engari whai muri i a ia, ā, ko Kīngi Koroki. Ā, ko te, ko, i, i ngōna wā, ā, ko ia te, te kīngi o ngā, o te mana motuhaka, motuhaka, motuhake o ngā waka, te mana motuhake o ngā waka katoa. E kōrero ana mō te, mō te kotahitanga o ngā waka katoa, te mauri me te mana o tēnā waka, o tēnā waka, o tēnā waka. Katahi ka huhū ake ai, ā, ko Te Ariki Nui, Kuini, Te Ātairangikaahu, te raukura māhaki nā te ao katoa. Ā, i ngōna wā, i hāereere haere ia ki tāwāhi, ki, ki wīwī, ki wāwā, ā, ko ia i, i whakapūmau i ngā, i te kotahitanga i waenganui i ngā upoko ariki o te ao katoa. Ka mutu, e, he whakatinana hoki i ngā moemoeā a Kingi Tāwhiao, i tona togi e mea ake ana ai, tērā ōku nei hoa kei ngā tōpito e whā o te ao, ko ngā hūmeka, ko ngā kāmura, ko ngā parakimete. Tika. Ērā tūmomo āhuatanga neha. Tika, tika. Katahi ko Kīngi. Tūheitia. Kīngi Tūheitia. Kīngi Tūheitia, Pōtatau Te Wherowhero te tuawhitu. Mōhio kē koutou, mōhio kē tātou i ngā pēhitanga i ū mai ki runga ki te iwi Māori, ā, i, i a ia, ā, i runga i te ahurewa tapu i ngōna wā. Nā reira, ko ia te Kīngi o te Kotahitanga. Kotahitanga. Ana, i tēnei rā tonu, i tōna tikanga ko te 19 tau, nē? Wow! Te koroneihana a Kingi Tuheitia i tēnei tau tonu, koia. Ātaahua. Nā, he, he tapa, nē, he momo, ā, tapa kua tapaina ki runga ki tēnā ūpoko ariki, ki tēnā ūpoko ariki, hei whaiwhai noa i te ia o tēnei wānanga. Ki ō kōrua whakaaro, he aha pea te tapa ka tau ki runga ki te Ariki nui, Kuini Ngāwaihono-i-te-pō? Kare te hihia kia, hmm, kia, kia. Jump the gun. Kia jump the gun. Nē rā, kare te hiahia kia peke te pluma. Āe, āe. Ā, me te kī ka pēnei, ka pēnā. Ā tōna wā ka kite. Ā tōna wā ka puawaitia tētehi ingoa hei, hei tapa māna. Hoi anō mō tēnei wā, ā, you know, kia tau te, te, te mauri nui, te mauri ora ki runga i tō tātou ki, a Kuini, a Te Arikinui Ngā Waihono i te pō, a, me, ngā, me aku wawata nui a, mōna, a, ka rangimārie a, te huarahi ki, muri, ki mua i a ia, me ana wawata katoa. Ko tā tātou, ko tā mātou, he whai atu i ōna wawata. Tika. Kia ātaahua mai hoki. Nā, koinei a Tuku, a Up To tētahi wāhi mō te rangatahi nā te rangatahi. Ana, e kātata mai ana ko tā te ao Māori pūrongo ki tō ngā rangatahi taha, e whaiwhai ana i ngā takahitanga o Te Arikinui. Nā reira, e tātou mā, kia mātakitaki atu tātou. Kuini nga waihono i te popoi. He wahine, he ariki tapairu, he rangatahi. Te Arikinui Kuini Ngā Waihono i te Pō Kuini o te Rangatahi. Ā, mō ngā rangatahi o Waikato awa, o Tainui waka, kāore i kō atu. Taku taumata tonu ko runga ko Ruapehu mārama te titiro he ao ka rere mai nā runga tonu mai i a Pirongia maunga. He wahine tau e ārahi ana i tōna iwi, e tuku ana i tōna katoa, ā, hei oranga mō tōna iwi. E kite ana i tōna kanohi i ngā wāhi katoa o te motu, ngā muka taiore katoa. Nō te matenga o te Kīngi Māori o Tuheitia kotahi tau ki muri, ko te Arikinui tērā kei te ahurewa tapu, ōna mātua, o tōna pāpā. Ngāruawāhia Tūrangawaewae mō te Kīngitanga. E kite ana he ngākau nui tōna ki tōna iwi Māori, he ngākau nui tōna ki āna kaupapa maha. Mō ngā rangatahi i tipu mai ki ngā tarawāhi awa o Waikato, he pou whakawhirinaki te Kīngitanga ki te reo me ngā tikanga. Tāne i āhua i te pō uriuri, i te pō tangotango, i te pō kerekere, i te pō ō i oti atu. Tenei te toki ārata ka ū, ka mau, ka rangahia i te pūtahitanga te tāhuhu nui a Rehua. Kia ara ake ana ia ko Tāne i te pūpuke e tū nei. Ko te pānga hoki o konei i runga o wāhi, mō ngā karakia e taki nei ko te hunga rangatahi, ko te paepae e whakahaere nei e te rangatahi, ko te kāuta ko tō mātau whare manaaki, he rangatahi. Pakeke mai au i ngā mātāpono katoa o te Kīngitanga, nō reira, i au e pakeke ana, ko te haere ki te Koroneihana i ngā wā katoa, he haere ki te mahi kimi ora, he whai wāhi ki ngā haepapa katoa o te marae. Nā te mea e mōhio ana, kapi katoa i te iwi o Tūrangawaewae. Ka mutu, he hua nui kua puta ki te rangatahi i tā te Arikinui noho ki tōna ahurewa tapu. Me timata pea ki te haramai. E kaha kitea ana i te taia. i te whakaae o te, o ngā pakeke ki ngā rangatahi o nāianei, nō reira, he haramai, nā te mea e karanga ana te iwi, e tuwhera ana ngā ringa o te iwi ki a mātou te rangatahi. Tēnei te hunga rangatahi, te whanake nei o tātou whakaaro e hoa mā. Kia pai mai hoki. Ka mau te wehi. Hey, ka mau te wehi. Uh, aua uh, nieces me te yep, nephews. Tika. O, o mātou ne, uh, Epiha, Te Kahurangi, uh, me Kanawa hoki ra. Ai. Me te mea hoki, e, whā, kounga ake nei tō rātou Kounga. reo. Hey. Ai, ka, ka kite au i a rātou me, te, me taku whakapae, ka pai te iwi Māori haere ake nei. Taku Ere kite tūpono. ana i te ngākau nui, tā Ngākau. rātou ngākau nui, ā, kare tonu mō tā mātou reo anake, hoi anō mō te Kīngitanga hoki. Tika. Yeah. Ora. Ā, me te mea hoki, ā, atawhai ko koe tētahi o ngā kaiwhakataki, nē, i ngā manu kōrero. Ko koe tērā ia te tau, nē? Ā, ka, ka tū ki te, ā, whakataki, ki te whakarongo ki ngā kaikōrero, ā, o, o roto mai o Tainui, ā, ko, ko rātou tokotoru, ā, te, te wāhanga ki a Pei Te Hurunui, ā, te kounga hoki o ngā kōrero, nē, ngā tene me ngā takatū i taumata kē. Nē, Āe, kei taumata kē. Me taku whakapae hoki i te mea i tupu ake rātou katoa ki ā rātou marae. Koia. Me, me te mōhio, ā, kua tino āhuru rātou katoa e ngō rātou whānau. E ngō, e tino aroha nui ana rātou katoa ki ngō rātou rūruhi, ki ngō rātou koroheke. Me taku mōhio hoki, nē Kasi? He tino ngākau hūmārie, ngākau whakaiti rātou katoa. Ātaahua ngērā, ngērā rangatahi rātou katoa. Ana, i mātakitaki au, i whakarongo hoki au ki te punua pāho a Taringa, ana, ka kōrero rātou mō tēnei mea te whakapapa. Hira Tungane, ko koe tētahi o ngā, ko koe te pou tātaki o tō kapa, o Te Pou o Mangatāwhiri, ko koe hoki tētahi o ngā māngai kōrero i ngā taumata kōrero o Tūrangawaewae, he aha te wāhi ki a koe? He pononga, Kazis. He pononga. He pononga tātou katoa, mātou katoa i tipu ake i roto i te, te Kīngitanga. E mahi tonu nei i te mahi hei painga mō te iwi. Ahakoa He wā ōna, nē, he nui ngā wā ōna, kāre te ngākau i te hiahia kia pērā, ā, hoi anō, e mārama ana ki te kaupapa, nē, me tutuki tonu te kaupapa. Ā, ki te kore koe e whakakī i aua pīkautanga nui, nui, ā, ka kore pea te kaupapa e eke, o ka riro mā tētehi atu, ā, hei kawe i ērā, ā, haepapa me te mōhio ko koe tonu pea te mea e tika ana ki te whakakī i aua tūranga rā. Nō reira, he pononga, he pononga noa. Ā, i runga hoki i te mōhio ko Uncle Tony tērā mō te e hia kē nei tau e ārahi ana i te kapa, arā, i āta poipoi, ko te āhua nei, Koia. ā, i a koe kia whakakī taua tūranga, ā, kātahi rā, ā, tō mahi whakakī i te mea, oh, e ai ki ngā kōrero e te iwi i tae tuatahi mai a Te Pounga Mangatāwhiri i ngā prelims o Te Matatini. He wānanga anō tēnā, Ah, he wānanga anō tērā, engari, kia, kia mōhio mai ka nei, anei te kaitātaki. Mena, mena karekau he whiringa toa, anei, anei ko, ko, Ko te kaitātaki o te kapa o te motu. Nō reira, ah, hei whakaarotanga ma te iwi. Ka mutu atu. Hoi anō, tēnei mea te 12 kua kōrerotia, mō te hunga kāre pea e mōhio ana, i aha tēnei mea te 12, i aha tana hiranga mō tēnei mea te Kīngitanga? I tīmataria i te wā o Kīngi Tāwhiao tēnei mea te 12, he mea ahu mai i ngā Paipera, i ngā karaipiture o te Atua, nē hā. Ko tāna, ko tā Kīngi Tāwhiao e whakapono ana, ko te 12 hei ārahi i a ia, i a ia e, he aha, e whakatau ana i ētehi kaupapa mō te iwi Māori. Ā, ka mutu, ka ara mai anō i roto i te wā o Te Arikinui, Te Atairangikaahu, Hui anō ko tana kauma, te 12, ā, nō Tainui tonu, aua te 12. Ana, ka noho rātou, ā, hei whakahoki i a rātou whakaaro, ā, ki a Te Arikinui, hei ārahi i a ia, ā, i a ia e whakatau ana. Ā, cause some big decisions she's had to make, nē rā? O tātou kīngi katoa, kuini, ā, katoa. Ā, he nui, he nui, he nui ngā pīkauranga ka pīkauria i runga i rātou. Ā, ko Kīngi Tā, ā, Tūheitia i tuku atu ki te motu, i tuku atu, ā, tana 12 ki te motu. Nō reira, ehara i te mea nō maimai kua pērā kua whai Karekau. māngai atu i tēnei, well! Me, me 12 rawa, me eke ki te 12, me ka 10 rānei, 10. Ki taku mōhio, 13 pea ngā, oh. ngā, ngā mema, ngā māngai o te 12. Ah. Uh, I roto i te 12 a, a tō tātou ki, kingi, a Kingi Tāwhi, a Tūheitia. Mm. Mm. Nō reira, kei i tēnei wā tonu o Aini tata nei ka tū ko te koroneihana tuatahi o Te Arikinui Kuini Ngā Wai Hono i te Pō, he, he nui ngā āhuatanga ka hua ake i tēnei tau, nē? He aha ērā āhuatanga? I roto i te koroneihana tonu? I te koroneihana i roto i... Oh, ai. He kaupapa nui tēnei. Yeah. Ko, ka, ka tau te mana ki a ia ki te whakarite i tētahi 12 anō, ka aha? Kei a ia te tikanga. Wow. Kei a ia, i te mutunga o te rā, kei a ia, kei a ia tonu te mana, kei a ia tonu te tikanga. Mēnā ka kawe tonu i te 12 a tana pāpā, ā, kei a ia te tikanga. Āe, he pērā hoki mō te kara, kua, kua pātai mai te tangata mō, mō tōna kara. Ā, kei, ka huri te kara, kāre ka huri te kara, ā, kia mōhio mai hoki tātou, ā, i ngā wā o Te Arikinui Te Ātaarangi-Kaahu, i tū ia hei ūpoko ariki mō te 40 tau. Engari, 20, 25 tau i pupuru tonu ia i te kara o tōna pāpā Kīngi, ā, Koroki. Kātahi ia i huri i tana kara ki te kara o te kāhu nā Fred Graham i waihanga. Nā, i te wā i tau a Kīngi Tūheitia hei kīngi, i Ka rua tango. tau pea, nē? Aha? Ka rua tau pea i te matenga o Te Arikinui, ka panonihia te, te paukara? Āe, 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 Tō tātou kīngi. āe, i tango tō tātou kīngi, ā, i tōna kara, ko te manawa mai te paki o Matariki o Kīngi Tāwhiao. Nā, i te wā ka kōrero mō tō tātou Ariki nui ināianei mō ngā tini āhuatanga, koira hoki pea he tini āhuatanga ka kite, kei kite, ā tōna 10 tau, rima tau, rua marama, kei a ia te tikanga mō ngā tinihanga, engari kāre kore ma te wairua ia e kawe. Kāre kore. Ana, ko, um, ko ngā, Te Arikinui, Ngā Waihonui te Tēnā pō, koe. he rangatahi tonu ia. Ko taku pātai ki a kōrua, āe rānei kua taea e kōrua tērā haepapa nui te pīkau? E mōhio ana au kua kore e taea e au. Ahi nui. Tino kore nei. Me, me pono aku korero, tino kore nei. Pai noa au hei, kia noho ai pononga, Tika, me au, ā, me hei au tahi. awhi, hei, hei mirimiri i te tuara o te Ariki nui. Nē? Āe, i whānau mai ia, it was always her destiny, ā, kua kite i tērā. This was her destiny. Ā, you know, kua, i tipu ake ia i raro i te, ā, maru o te whare o Pōtatau, kua haere ia ki ngā tini kaupapa mō tōna oranga katoa. Kua kite ia i tōna pāpā me tōna māmā. Ka pai. I roto i ngā tau, nā reira ka mōhio ia i ngā āhuatanga pai, i ngā āhuatanga kāre i te pai, ngā āhuatanga taumaha, i ngā āhuatanga ātaahua, ā, ināianei ko te ātaahuatanga, he taumahatanga hoki o roto. Me te mea hoki, ahakoa tana rangatahi, ei, he pakeke ōna whakaaro. He pakeke rawa ōna whakaaro. I, i tupu mai ia i te kura kaupapa, i te kōhanga reo, i te wharekura, Kua mōhio tō tātou Ariki nui ki tana kaupapa. Tika, kia mōhio mai hoki tātou ko ia te upoko ariki anake i haere ki te kura kaupapa, ki te whare wānanga, you know, ki te, ki te, ki Rākaumanga. Kia ora, kia ora Rākaumanga. Ko ia ngā moemoeā o ngōna mātua, o ngōna tūpuna. Ka tika, kei a ia tōna reo, he mana motuhake o roto i tēnā, kua kite ia i ngā tini āhuatanga i a ia e tupu ake ana, i a ia e mātakitaki ana i ngōna mātua, i ngōna kaumātua hoki. Āe, nā reira, āe, kāre. Kua mārama ia. Kua mārama ia. Kua mārama ia. Yeah. Tēnei mea Ahakoa te, rangatahi, ā, kei te kia ora. pai. Tēnei mea te destiny e kōrerotia nei. Ā, e mōhio ana he tungāne ōna, nē, ā, korotangi, ā, a Whatumana. I aha i kore ai ā, e tohua ake ko te ure tārewa, ā, hei, hei kawe ake i te kīngitanga, i aha i tohua ai e te wāhi ngaro, ā, ko ia. It was her destiny. Me kī pērā pea, nē? Koia hoki. Ī. Ā, me te mea hoki, ā, nā te motu i tohu. Tika. Nē, nā rātou anō, mā te motu, nā te motu i kotahi ai, ā, ki te, ā, whakawhiti whakaaro, whakawhiti, ā, kōrero. Kāre e wāhi ki a mātou, o Waikato, nō reira, o Tainui waka. Koira te pōhēhē nui pea, Koia, nē? I roto i aua whakatau rā, kāre he wāhi ki a mātou o Tainui waka. Ko tā mātou, ko tā mātou he pīkau, he manaaki i te kaupapa, he manaaki i te taonga. He manaaki i te taonga nā te motu i whakatau. E tātou mā, He rima meneti nahe e toe ana. Kaore ano te waewae kia paku kuhu ki te moana. Hoi ano, ka kotahi pātai pea ki au, ka kotahi pātai pea ki taku tungāne. Ko taku pātai, um, e hiamo ana ahau te rongo i ngā kōrero te, o Te Arikinui. He aha pea ngā kōrero ka puta i a ia? Ki au nei, ko tona, he aha, he wā kia tuku i ona tangi, he wā kia whakakōrerohia i ona mamaetanga, i tona pōuri nui ki tana pāpā. Tuatahi, matua i konā. Hoi anō, ko ana whakaaro hoki me ana wawata, kāre e kore e kōrerotia mō ana whakaaro me ana wawata, haere whakamua nei, mō te ao Māori, mō te iwi Māori. Ātaahua. Ātaahua. Ki a koe, e te tuahine, ki ō whakaaro, ki tō tirohanga whakamua ki te āpōpō, mō tēnei mea te Kīngitanga. I kōrero tahi tātou, ā, i take ake te Kīngitanga i ngā riri whenua. Arā, he whakakotahi i te motu ki ngā raupatu whenua i tū, i kawea e te Karauna i te wā i a rātou. Kua eke ki tētahi pakanga anō i ēnei rangi nei, te taha ki tō tātou mana motuhake, mana Māori motuhake. Nō reira, i aha te āpōpō ki ō whakaaro mō tēnei mea te Kīngitanga? Well, ko te Kīngitanga he tino taonga. Ki te tiro noa ki tō tātou Ariki nui, ko ia te tohu. Ko ia te tohu whakamaumaharatanga ahakoa ngā aupiki me ngā auheke i roto i ngā tau 167. Ki te tika te tangata, ki te rangimārie te tangata, ki te maungārongo te tangata, ki te whai whakaaro mō te mauri o ngā waka me te mana o ngā waka katoa, ki te pupuru tonu i ngā honohononga i waenganui i ngā moutere o ngā motu katoa, ki te ū kotahi ai, ki te ū kotahi tātou i raro i te whakaaro kotahi, kāre kore ka pai te ara ki mua. Nā reira me tiro noa tātou ki tō tātou Ariki nui, ko ia te tohu. Te rama roa i te rama, ko ia te rama, koira te āpōpō o te Kīngitanga. Tiro ki a ia, tiro ki a tātou katoa, he taonga tēnei mō te katoa. Ātaahua. Ātaahua. Tuakana, tungāne e mihi ana. Tēnā koe. E mihi ana i tā kōrua whakatata mai ki a māua ko Tauawhi, otirā ki a mātou te hunga mātātahi. Ā, he kura i puta, He kura i whākina i tēnei hāwhe hāora, hoi anō e mihi ana i te reka o tā tātou wānanga. Ā, kei aku whakatiketike e mihi ana i te whakarongo pīkari mai o ngā taringa ki ngā reka o tō tātou whare wānanga. Hei te marama e tū mai nei, ā, wānangahia ai ngā mokamoka o te whakataetae hirahira o Ngā Manu Kōrero. Nā reira, hoki anō mai, kia korowai anōtia tātou, ā, ki ngā kōrero tuku iho. Hoki mai anō ki a Up To e te iwi. Tēnā koutou. Tēnā koutou. He Māori ahau, ake ake, he Tūhoe ahau.